Ubwa Mogusi. Na kwali ndio mwancho muliri asomoro bilibwe Esabari yo bonjira ko tubuna botambe na Ndemo Steven wetera asomoro bilito chitese byasare bingi mirongo rwagusi Kisi County Nyamira County twajira sichituka chinke twajese chukwa chinene na kuri megano ya bonjori bali bonsi banyalire go chenjira kwene kibuna nkorosi bali chigasi y'abantu baito korosi ebintu na kwegendelea senchira ya bene asoro ngoro itu rwagusi na rero iga goche ya mase ya moko rwa sense moya Icons Hub ngote were Icons Hub co-working space mbate bya mu bombi asara kese nche bine bya asara mbira koleka na monusane sorongo rwa gusino nya Kenya sobwagale mbate bya me Icon Hubs Ndemo Dr. Cyprian Makiyara Temo nkambo mubya ko mwangene taoni naona ibure tunga kinera ntaracha ko wende school ende lakindende obulimo bwane wonsi naona amenyira ngene taoni asakoro ko gekomu Dr. ye ayoro munyagitari gose Dr. era masoma Dr. tali yo munyagitari Dr. igomba PhD in information technology bachelor sina kwa computer science and engineering ngacha ngakora methods ngakolera doctor of philosophy in information technology. Wow, ine biography ngiasa no bwate sama soma na background bwate wetera amangana a information aso orongorwa gusina so bwagari na kwanya tabono anyale ko bebya celestial ajo kwandira so boime kulende abange bakwebori andakilitani literi Icon Hub amalitana amakomentara aruke bya sara bya yaseki Icon Hub elikoro kwa Icons Hub amalieta yo Icons na Hub. Icons no montore outstanding. O monto korre gento gwetani abantu bande beke golikiaye gosa abantu bande chinsemo awo. Igo Icons na abantu tokuaga chabache ko babo gosa abantu bale Icons bataite ko bwatera na bande linde babagacha na baro babe Icons. Hub emineti okumerana. Hub nase tobugate some kind of convergence. Igobone hub nase Icons na Icons bakweyagacha bakumerana bakolemeremo basanga banyora kokora projects awao echibwate intention yo transform society. Emeta vangeska limoko yone Icon no muntu akorire bito bire binene sana usotira mabatero no wate role model yali unere Icon bawate abono hub na sabantu bakonyara gusanga igo Icon sub na sabantu bagochamu banyara gusanga kolende andake Dr. Cyprian andake ebyasale evia ngokwana toro me unonya liteko bichaka kolende Icon sub services kina kiandake ingi yakoleka na ime Icon sub igabono elinde kolenta abantu amo Icons agacha abandi babe Icons neko inkori kwaere koseneka ne tie space ya abantu bakumera igobono Icons Hub igego create space yo abantu baumerane physically kuumerana igabona toleiga na so mutandao virtually igobono Icons Hub igere a co-working environment yani asa abantu wao bago chamo ilinde banyale kolega asi yabo individually osibe anene wanyale okora na abantu bande elinde gasi yenyale go kwikirana igobona ase hub ntobwate aso muntu akonyara goisaransa anyore internet akore gasi atumi internet kubwatara abande barabasi chinsemo wao egasi iri baokora yogo chenchie society inyale goikirana nemate kwikara boto chi department kire maiga sobo imengo katora so mekorende kwanyara otebyo mwancho mulire na Icons Hub na se abantu kunyara komerana nebirenga au bibengo etera so mutandao bibeno gokorega sine binte binge no bura bobo ncho libo korekana iga asense mo ya Icons Hub gotoka iga ase mwalimu hotel nsemeye so katakati bo mochi obusongo kulende andake Icons Hub nimete ko chakebia sara taligento ko boka roma biwate bango chakore no bate
background ya information science kaibone kerengire ke bono boronge kiguchaka icons hub kaikeruete mbako uchiguchaka bono zo story eyo kerengire ke gia chagete kale sana ekero narenge gosoma kingokora PhD naende kaenda gutwara chinguru ekero covid yachite ekerengeri gatwara chinguru mono ase ngencha ase ngokorega ase gonde director ya e-learning bone kanyare kananga kwet oborwairo obwachete bwa covid te kunyare kana abantu banyare go chamo baiche gasi bakore buna yakabeire bono nkanyora abande bate bigunga bakore gasi kurunka nanka environment yo kore gasi tiliko bobuya igo bono kwanyora nga umuntu atanyare tiko kore gasi kuruo bisi yaye nkage gokonga igakwenda ase restaurant ne restaurant ni ndage kuriegwo muntu igure laptop yayo nyoranga tari kunyara guikarania gasi yayo bia bono rende gokore gasi bune director ya e-learning kanyoranga ekerenge likirigio create space aso muntu tari gasi nanka akoisaransa akore mirimo yaye arangerio yonde babwaterane oyo ora aso mutanda anyare kumuikira ekerenge ligatwara chinguru engaki tarachi koera ango emetinyi umwaka kyo kwanira icon sabu echagete last year June narito igolete mirangwa abantu kurwe region ye bagaswago kutumia space ya icon sub nenga kiyo o inyore buya nalio oborwaire bwa covid bwa tetense konyora bintu mbira ira no byego andake omwancho mulere oyuna mekere na Dr. Cyprianero Chagiti obonchule obwa icon saba so bugatagati bo muchopo songo andako gotogo segeta gusote bibuna kero muchando so ira se kenyoro sa senga kiende yonsi toko ro muchando yubueka kuri so muchando oyu oyise konyora lichibulia muchando nde bwenzi ora se kenyoro wachaki ndake naba kisana mole bamwate ko working space eto vauti ya ko working space ose icon sub ko working space nechi conference room to wata so muchopo songo ndo vauti kiarororo eta bauti neye habweye nkobwatanyira abantu wao hotel ya kawaida gose conference habu nabogo swanga kende yonsi ebe mambi utaraende mirimo yawe ebe mugaso ebe marago ebe weekend ebe marago babutuko nabogo changa kende yonsi edindo nyale go gutumia space yo kabere habu ye nkobwatanyira abantu wao kwa mufane to kenga nota eto kora research yawe aso murimo gete conference yo kwenda bayibwika lakini aiga nabogocha onyore nga network ero nyarebe nere ngocha arabu unyare kokora nere gasi project so akere ndesimi omadenga nkumira na tora segete bono lende tigato tumira norro ende tore project gete iri twabwate go site project chinde chigendre tali atonyare ko ba part of those projects igo hotel go se conference igere tabauti elio kogendo korengana na kigwaka na chibesa gose muroberi kiubwate lakini igabone ere nkaya kabere asaba kolie mirimo bataete korrange gasi yawe yachire bwango yekiranire ali ase bataete banyora gokonya nabo bakonyara kuramba ali banyoro yoko bakonya na no yoko bakonya nyakare gose ngumbu aigabona bokonya kwa nyore usaidizi kwa ramba ili kwa ikiri olia ukobwatera na kwa beire igasi yao ya beire buya buno tare go chakonya koro bisi yao buno tare go chakonya koranka na buno tare go chakonya koro gose na restaurant gose asandons naenderende facilities nchire wao chiku encourage egasi yao kerota eteko yakora ikirane kwa mfano bura na kwana high speed internet aiga ine ndagira aiga gwachire ine ndagira kwariganirwa okoba nehero ganeti gasi ina haki yao ine haki yao andake ngukona toro so weme andake bilibira aiga kolende okrocha ke biasanga korode market search kwa manyi biasale biasa aiga siko chiko chaka mbirororo na ki competition yere na Esabari yao bono wikira bono kunyora saya so cha ke biasale bi a place whatever this is the best location ndacha ke biasale na ke Esabari yarenge kwanza kabisa bona gwakwana biasale nebigani mbiri yande na nabo ko bwange biasale bingo bichaka ngikira chekera usikirusia abantu kisaiba gose bamanye ngasaya na arabia agane iriko bakonya so gwikirania emirimo yabo ekinki alengo ekera na chagetera kirende karenge ri kyarurare nane nabwato goremwa nane naroche na mahene egenteke nkebe kiengencho muno nande amahene kyabere kiengencha asa abantu abangi igobono ngachore location number 1 eri angene town aigabono icon hub
igere town gati county government no moine office ya DC no chirerora university no moine education igera ideal asa abantu baragani kutumia space kabere asa ya se habwe bekire parking nero na muntu bwate gali manager taete gocha marago bakara rule gas yara kole gas for 2 hours kuso taete kole gas for 1 hour mambia tara service na abako beke gali yaria elinda nyale go kole mirimo yaye kuruga igo the location is ideal koko bagere town gati ndake Cyprian bwatira butora ndasoma mukego tukoirana batabikira gwacha litobata kwa ground vitu ni different na kisa bali okina we anyalire ko baka ikwanyalire goika umwancho murete wacha ya masa ya mokorwa sense moya icons hub batabere icons hub ko working space abonye ko raso bukatagati go mujobo songo na bonyara gutara gocha sense meye unyare gutuma kuganyete gali yawo unyare gukora research yawo unyare gutwara internet yengiya nabo babake na mubavange batebwatiri bagali abantavake n'abantavake chibodu munchiro nebinte vinge sense meye ya icon sub kwene kibuna itubuna Ndizi TV utatole biasara byonsi na aba onchiro batomuga nobo na kibacha gete ingikerikere ekiya gutire biasara byabuli na nyale gosigeteka unchake biasara onyale ko bigendereri asenchera ere yobo ikran turanda somo tumoko mukoyo kulende nyura buna ntore live asense mo ya Facebook Ndizi TV ni sense mo ya YouTube Ndizi TV news nabo kunyara kubwate mu robiro kibuikiranu twando motumoko mukoyo tokoirana domanya mangegoro ya icons hub chuzi eliyo wikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isano na ibire eyemo eliyo togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo wekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaunye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa bwere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokoralira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chi sweta na boigo kobeka amaliko ade imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo kolera chigosori Ndizi TV ubwansu bwumugusi omwancho muri nate mukorenge mokeigo na lero igeturensemia ya mwalimu hotel aseto bwato bojero manyikaine buna icons hub tagote bwa mange no lyo bochaite makaine buna Dr. Cyprian agote abonchuli obo mboli anda mbabati competition yende sorongo rwagusi oche buno bomboyo andake Dr. Cyprian kirebe sara bitai ya iga abange bakore research essence ngaura nyole mbia sara bune bimbirororo andaka ye onyolete model ko rwa sense ngao gose yin creativity yao Imbrukanitie improve kienyeji okay ntobwate ko working spaces ase chinsemo wao ne approach yeito okoba abantu borogongorwa gusi nabangao chinsemo chinde bune cha Nairobi na boko nyoranga chi organization nchiro chigo fund projects kwa nyoranga enchira bako bange bintu nenchira yeito ga nengao igobono ande gukwanira nga creativity erase habwenereri igerase chi project togokora ne chichira yokunara kurambari kira abantu baranyare ko colleagues koruga nambe yemo ntoganyeti abantu barusiko baiche gutumia facility intu abanyene no togokora emirimo kurwa
kurende andake abange nkweboli bale no chebintu birayigane vinge sana mubwate birogo mu university ni internet na furniture na university ere nyinge sana andake Esabari yo kuisanikie bintu byonse pi ko raise capital ye bintu byonse pi na kialenge sae enkong sana yarenge na biashara binde byonse kogo chake biashara binde byonse kuika ayora ararigie kirogo be kororo umuntu amane guca gugicaransira akweno ene besa nayo gusangelisa ne isasie enkong kubeka internet ere very fast kubeka ebirogo wao bire suitable for conferences bire montara nyale guisaransa kientambo yote guisaransa na jinsa ikomina ibere chonsi ekiroge kiyago isaransa atari korosomo gongo igo inchaga netie project injaga netie space nyinge lakini rende ko bwato kugania igoro yegento guikirana nabo konyoranga akabeso bwate gake osabe no ndemo bwaterane nere oire nonya naka akaroni gakego diori nabe guikirana oncho mulire bono bonchori bwachage tigwenga ke ya covid-19 ngakire nkongu yale ngoro kurende bali anyalire gukine sende wikire myaka ebere waje kubaja buna dynamics che bonchiri obole nakira tayi asale bono byakinire nakibya pikire wikira bono ebi asale byakinira sengenje ko twachagete abantu bale gocha go kolere gasia ebale ngabake lakini rende bagaswa kwanja nekero montachire buna litangani montale gocha bweka e weekend ge goika pagachaga kocha na bana babo montoche montole goche taoni na ntu abaga katari gutwara chingaki na bana baito mono kwa mateinga bono inchuto gende na e taoni omorente taoni gako bate computer ga ige hub omwana nere ko kurara assignment na takati ko mwana minyoke supermarket yaro legento tabwati buo basenge ncho gati ko mwana oli asare omwana ale comfortable akona ko kokora nere gasia engora igo bono lenda abantu bakasonyoranga asaya na bako bakonya na bako bakonya ko bano ena ase ne family chiabo ase ngencho igale ase yegasi mondo tari gutwara ansoni kugenda no mwana oye buna ara twaro bokonkoenda ko chinse mwawa gusina ase binyugwa bikonigwa ayiga bona amahete ngasalia ninswana monone ninswana na bana bane nabo bako na okole gasi yabo na inche ngokole yane nande nimbatigo ngendo okole bintu binde tauni abana baligo bale asa toereru eliserio girita iyo chi assignment chiabo chibakora bakorego abantu mbasa konyora boka chinchira wao eli baranyale go kolegasi yabo na inturende ase chikasi to kora ase hub na chiro chinchi aba chikomenteka tukanyara kusisha abantu abange igobono ogutumika kwe hub kukanyara kogenda igoro mpaka to rero tole aiga ango mwaka oyomo na hende ntosemeretie nga kuchumutua abantu nabange barakonyeka kurwa se habwe elinde na hende torua togende na hende chitauni chinde okoba kubani kwane kule ama tukale motu totwale chihabu chinyinge buna chikanisa Dr. Sepra nimaita marora manene na marora yungu yale chingaki rinanyale goikirana kundi nimaite competition yawe nene ekorukuru ase chi cyber cafe na kuru ase chi library ayenchera kichabe na utumeka gukora marketing erinde competition tenyara goita anene eto wikira abantu baito kwetera online marketing na referrals igobono muntu gochokore egasi ya gosenyine ya research onyoranga kerale manko nyoraro muntu komokonya ali asabwate kulemerwa na bagote yoyo mwabonga kugochalie habu na boko nyoranga e document yawo ko edit na boko nyo muntu le professional oragwa assistant ko ratakonyo no muntu ngabone supervisor yawo go sementa ali network nero yabantu wawa bakorere mirimo yabororo nande bagwancha bakorere mirimo yabororo igo ire raisi aye konyora ogokonyuku te konyarekana aya base saiba baito ni kama ite kuna obya buye gasi ngweta chigakiri chikwa tubande buna bakolie mirema sense meyo iligo kora kubura kwe gasi ase ense ya Kenya andake gwetera iga icons hub on Sunday Jumapili abasaigo bako yatumia for free mbali wakanira internet mbali wakanira kirogo bagutumia no bagocha ba apply chi project yonye gose serikali neruete chi grant igasa abana abasaye batamayetinga na kibago chi apply gose ngai bakonyora internet abu no habu go konya kabisa bakonyo banyara go apply oyo go qualify konyora ka grant yako gose nafasi yo gokole si habu ye nere koruchi nafasi kubwa
organization yende yonse ye biasara bya kawaida kwetera abantu bakoyitumia cinchira wao wekonya igo omupango yo Jumapili korwa space yase abasae be town for free negende tokokerete sana as a hub asengencho inere nchira tokorwa ogokonya direct asa abana basae batayete banyore internet batayete banyore technical support banyore space ire conducive banyare kurambali baikire opportunities enchirende yo namasikwe bake nechigas chinke buna marketing ekero abasae bale party habwe activities chiri bago participate une marketing projects onye ne road show ero igona bakonyanga bachire iska ikeli banyore technology bono yaso ire imeyaito na se igo kuikatoliki chinchira chinga otoranyale okore miremo elinde objectives chito chibe met